Bikin menu buka puasa yang simple dan anti ribet. Pempek kulit crispy. Nah, tapi sebelumnya temenin aku cuci piring dulu. Ya, walaupun cuma piring 2 biji doang ya, tapi ini harus tetap langsung dicuci biar selalu bersih. Oke, setelah selesai cuci piring, ternyata aku berubah pikiran dan memilih untuk memesan saja. Oke, pempek yang sudah dibeli tadi dicuci bersih dan kita goreng. Habis itu jadi deh, ya kan, anti ribet. Selamat mencoba.